Margum talaði máli samandu við þig. Hvað getur eitthvað útskýrt svona fyrir þjóðinni hvað máli snýst svona í raun og veru? Þetta kemur allt fram í yfirlýsingunni sem við gerðum og þetta liggur þannig í svona einföld útgáfa að ég fæ grænt ljós hjá læknum upp á að sérst, afmelda mig af sjúkra hérna að vera skráður veikur og ég var stytt tími var styttur þessu já, tveir læknarliðsins ég var skoðaður á íslenska læknum gefið grænt ljós á honum og þegar þetta komið þá bara einfaldlega spilaði ég lengi en svo kemur upp á hattinum að ég hef ekki verið skráður og út frá því myndast þessi bomba svona áður en á bastum þessar tvo daga aukalega fyrirfram að þú myndir losna af sjúkraskrá hvernig voru samskiptin á milli þín og félagskonu að vera bara eðlileg þannig ekkert út af það sitt ég hef búin að skrifa undir við Bering Bró Silkeborg í febrúar minni mig mann ekki hvernig það var og einfallega bara klára sinn tíma og sína vinnu og svo kemur náttúrulega þessi aðgerð inn í og ég að reyndi af kappkosti sem að mér finnst ég hafa tekist að komast sem fyrst inn á völlin og ég held að það væri það sem allir var að leita eftir að maður yrði fiskur sem fyrst Svona, við snúum okkur að öðru eftir um þessi máli, þú snýrir illa í síðasta leik gegn Slóðurum úti hvernig svona staðan á því? Hún bara fín. Ég held að sé bara svona ekkert sem að ein teiprúla ætti ekki geta redda, sko. Þannig að ég held að það verði bara gott. Hvernig líst þér annars á verkefni gegn Slóðunum núna svona í ljósi þessa? Þeir eru svona nánast öryggi með að tryggja ykkur áfram í lokakeppni? Við erum náttúrulega eins og segja á topnum með fullt hús og það er bara að krafa að við klára hennar leikinn heima. Við erum meðbyrjunir núna, nýta hann. Og klára leikinn á sunnudaginn og þá lítur þetta vel út hjá okkur en eins og sé við ætlum ekki að hugsa ef við vinnum hvað getur gerst Takk fyrir